dalam menjaga kualitas pekerjaan yang dilakukan seorang teknisi Toyota, terlebih pekerjaan yang berhubungan dengan keselamatan. Maka petunjuk pekerjaan di dalam pedoman perbaikan hendaknya dilakukan dengan sempurna. Seperti contoh dalam pekerjaan penggantian pet rem depan kendaraan Fortuner, menggunakan special service tool berupa disc brake sprider. Namun harga SST tersebut sangatlah mahal, mencapai 6 juta rupiah. Hal inilah yang mendorong kami untuk melakukan kaizen di area productivity. Kami berusaha untuk menghasilkan kualitas pekerjaan terbaik, tetapi dengan budget yang ramah di kantong. Oleh karena itu kami mendesain dan membuat SST disc brake sprider sendiri, berdasar SST original Toyota. Dalam pembuatannya, dua pekerjaan yang belum dapat kami lakukan sendiri adalah membuat ulir dan melubangi besi pet kit. Sehingga praktis kami hanya mengeluarkan biaya Rp80.000 untuk membuat ulir dan Rp60.000 untuk melubangi besi pet kit. Dan berikut video penggunaannya.